Uggwá maincé zodi decólla larái gorér hoilé ítattú maincé oinno der fuaindóre rape gorí faribó, bola dóri biya gorí faribó. Bola dóri biya mane rape. Toi yiánoré tuñí justify goijjó de, yiánor mazé añí honikka añí acá gorí mani loibo buli acá no gorí. Mane tuñí decólla larái gorór buli, mane decólla átiyar dóijjo buli, koumolla átiyar dóijjo hoi baade tuñí power yiánoré misuse gorí baade tuñí yare rape ore justify goijjó de. Yián beci ocántir hotá bái. Arekkán jinis, añí honikkare personally di no fari de endilla kessú nái. Añí ítarar loi, Háfez Ataullah loi honódin hoijja di de nái, ítarar honó uggwá maincór loi endilla hoijja di de nái. Añí ítarar honikkare personally di no fari de endilla kessú nái, añár loi honó baddada din na. Baddada din na, añár loi honó dóronor endilla honó ducmoni nái. Añáttu honó personally di faribálla, di no faribálla endilla honó kessú nái. Arekkán jinis, tuñí Hamasor hotá, barbar, barbar Hamasor hotá tani ano. Te Hamas loi ítara loi beci forók. Hamas uggwá óilde, eriyar uggwá óilde government, legitimate government Gaza. Ar Hamas ottu ekkán plan asé, charter asé, añára hon way loi zaiyum de hoddé yián. Hamas ottu, ARSA ttu ekkán endilla honó ekkán mission, vision asé, añí honódin no dekí. Endilla ekkán mission, vision. Arekkán jinis, tuñí de Muhibullahre maijjé hoddé yiánoré deny goró. Añí keéngorí deny gorí faribá, añí tuáñre buzái. Even ARSAr commander nize ki goijjé, yiánoré accept goijjé. ARSAr commander nize hoçé accept goijjé en hoilé, October or mazé 2023 ot The Business Standard News or hóbor. High level ARSAr commander Nur Kamal ore dóijje, éçe íte nize cíkar goijjé de, foila cúruttu Muhibbullah, mastor Muhibbullah re maitto giyé éde éçe sair zon accíl de manúic, éçe bútottu íte ekzon. ARSA nize bade cíkar goijjé. Tó tuñí éçe hon zagar mazé tuñí jinis yiánoré deny goríba? Yá bade ARSAr uggwá former member e 45 Right or mazé hoiyé de 2019 or mazé mastor Muhibbullar zettót popularity bari zargói, étte maribólla bóli tará ki goijjíl, discussion goijjíl, íba jinis yiánoré ki goijjé, deny goijjé. Mani no goríbolla, no maribólla, yián beci ki jinis gom no hoddé yián. Zeçé ARSAr former commander ar high level commander e deny no goré, Muhibbullar re maijjé de, tuñí hon deny goríba? Arekkán jinis, zeçé, diba naki diba, añí hoi de, UN Special Reporter Tom Andrew e, zeçé naki Bangladecor mazé visit goijjé 2021 December or mazé, éçe ki hoiyé fúno, I visited his office and stood in various spots where he was murdered. I have received credible report that members of ARSA have killed, tortured, abducted, threatened Rohingya refugee. Yá bade íte arekkán news or mazé hoiyé de, mastor Muhibbullah re ARSA ye maijjé de yián ítattu jotesto foriman ki asé, mani ki asé, report asé. Yá bade íte hoiyé, intin begin bad do. Mastor Muhibbullah ye triple RC r hañsé ceçé lekí de yián fúno. I would like to request you to take the necessary action on ARSA group member who are threatening me and ARSA member in every way, ARSPH member in every way I can. I was threatened several times, yián hoiyé de hoçé hoilé, ya triple RC re ceçé lekí de éçe, nize bade, Muhibbullah nize bade hoiyé, íbare September ot maribó, íba August macor mazé hotá yián hoiyé, August ot hotá yián hoiyé. Yá bade, íba ye UNHCR or hañsé ceçé lekí. Ceçé lekí de éçe yó 45 Right or report, page number 31. Éçe yó hoiyé de ki, I was threatened several times by ARSA in the camp. Now my life and ARSPH member living in different camp lives are in terrible situation at night. Zeçé yá bade Muhibbullah nize bade hoiyé, Muhibbullar bouwe hoiyé, Muhibbullar bou, zibar nam naki Nasima, Nasima Khatun, íba ye 45 Right ore hoiyé de 2021 or mazé ARSA member threatened him to resign from his work. ARSA, yá bade Muhibbullar báiye ki hoiyé fúno? Muhibbullar báiye hoiyé de, Muhibbullar báiye media mazé hoiyé de begine zane. Muhibbullar báiye hoiyé, Muhibbullar bouwe hoiyé, Muhibbullah nize bade hoiyé, yá bade ARSAr former member e, ya former commander e, ya hoiyé, mane accept goijjé, maijjé de yián. Ehón present commander e ki goijjé? Giya goijjé, accept goijjé de maijjé de, tuñí honnúa bái, tuñí giya gorí, íbare giya gorí bela, tuñí hotá hoiyé de, inor honó dóronor, añí bout hotá sai, honó dóronor tuñí dolil sára hotá hoiyó. Arekkán jinis tuñí hoiyé de, giya mane, what is the, giya, RAW, RAW r ekkán plan asé, RAW r, India r RAW. Honó dóronor evidence sára hotá hoiyé de bái, ror falan asé hoódde hotá yián, yián mazé. Giya, añárar Arkanor mazé honó dóronor evidence nái, ba, giya, Indiar agency, ziba niki intelligence agency, ror ekkán ki asé, falan asé, endilla gorédde yiánor mazé. Arekkán jinis tuñí uánore justify goittó saiyó, giya, mane, 1978 or mazé ARSA no accíl. Ya 2 lak manúic refugee, ziín ki ARSA zoriya óiye de, abar 1991, 92 mazé 2.5 lak manúic, giya, óile refugee, ki ARSA lla óile, ARSA lla no, kintu añár hotá óilde, ARSA ye, giya, Borma sorkare ekkán endilla ekkán mouka no fadde, ARSA re duñrai bair gorí dibolla hoibar. Toi éçe mouka yián hone gorí diyé de, ARSA ye gorí diyé de. Yar age beci añárar organization ókkol accíl. Ítara ARSA dhilla gorí endilla oinno ekkán decór sovereignty re destroy goré de, mane sovereignty re tuco goré de, endilla ham honókiye no goré. Ítara din goijjé inin, ítara dainne, ítara bákkil de ki, ítara yó nai, oboicco buijjé jinis inin. Añára zodi endilla fúañti 10 cán 15 wán, endilla outpost ore maille motor ehón añára Rohingya koum, mane ki, 10 lak 15 lak mari felibo, ítara bála gorí buijjé. Etolla buli ítara no mare, ítara guerrilla fight goijjé de. Ar maille mar thík asé, to tui ungular dhak bole maitto zana foribo to. Bol cokti ói baade, beci powerful ói baade, tore abar counter attack goijjé de, gorí no fare de endilla gorí zana foribo to. Tui ete ungular dhak bole mari matro ete lukai zaba goi. Yiánor jinis, yiánor hone ki hono gom aiccé ki no goribo? Justify gorí no faribo. Tui zodi maille, direct marat táka foribo, to power, bol cokti loi mara foribo. Añí no maribolla no hoir, añí maro ya. Kintu beci bol cokti, powerful, endilla gorí ki gora foribo, mara foribo. Arekkán jinis, añí honikkáre personally dei no fari de endilla hono hotá nai, tuáñra hoile hoi. Personally dei faribar hono giyan nai. Añí keéngorí dei farim? Ar ki gunná loi ítarare dei faittam? Ítarar yián niki ki asé? Ideology asé. Añí ítarare dei no fari de noi. Añí foila hoilam, añí ARSA re dei no fari de noi. ARSA r criminal activities ore dei no fari de. ARSA r wrong ideology yiánore dei no fari de. Ítara foila cúruttu nam diyé de faith movement hoi bade. Haraka Al Yakin hoi bade, faith movement hoi bade, ítara ki dil, nam dil. Ei, uggwá faith movement. Faith movement mane Arkanor maze ítara to sinta gora foribo, yián niki tuñí ekkán hotá hoór, sinta goró. Tuñí zodi endilla dórmor Arkanor maze aró beci ancto nouwa zat asé. Hoto hono ekkán mission, vision loi za foribo, tóile inclusive way loi za foribo. Tuñí zodi endilla faith movement, endilla dórmor muúntu zot di gele, terrorist boni zaiba goi. Zendilla niki añárar ehón, iya maze media ókkolor maze terrorist Sampai Tajar hoi bade Reuters or maze lekí goto hoi din age. Toi endilla aró beci dhoóñr dhoóñr manúic, even tuñí só, dórmor muúntu di giyé de Usman bin Laden, iba cóñço háñço manúic noi, ARSA Hafez Ataullah to hono dóronor elóm nai. Iba uggwá King Abdul Aziz University ttún civil engineering gorí aiccé de, endilla uggwá manúic to duniyar muúntu, dórmor muúntu di giya lorai goijjé de, juddó goijjé de, etolla buli iba duniyar muúntu terrorist boni giyé. Toi, tuáñr to hono ekkán goró, arekkán jinis tuñí hoiyó de, duniya, thík asé. Arekkán jinis, añí to, añí fottíkkán hotá hoi de din in, in óilde tuñí oboicce giyan hoiyé. Añí tuáñre gotobar duiyán sual goijjílam, tuñí hotá inor juab no do. ARSA ye ki faida goijjé hoódde hotá yián. Yar bade, yián ekkán sual, arekkán óilde ki action loiyé hoódde yián, endilla ekkán proof, action loiyé de endilla ekkán proof, ar tuñí abar ki gorí no faro, dahái no faro, tuñí ar, añí tuáñre hotá yián ki gorí, abar sual gorí, mane, ki, mane, ARSA ye ki faida gán goijjé, yar bade, mane, faida goijjé, biya tiya goijjé din asé din, yar bade, faida to no deki. Yar bade action, hondilla action loiyé, mane, ARSA ye de niki giya goijjé, eni, eni. Tar hotá eddur.